Manwa. Aman kamutanan ginaabi-abi sa isa ka espesyal nga selebrasyon nga aton ginasaulog sa dalat nga adlaw. Isa ka madinoagan kag madinalagan nga pagselebrar kang 21st Tubong Festival. Partner, kita nga mga tubunganon maisag nga nagapakigbato sa pandemya. Pero sa gyapon, parehas kang nagligad nga tuig ang paghiwat kang aton nga 21st Tubong Festival. Ginapaagi gyapon naton sa Facebook Live. Bungod sa health concerns kang aton nga general public nga aton ginakonsiderar sa talad nga panahon. Yes, kid partner, kag bisan pa nga may mga restrictions sa gihapon bangod sa aton nga sitwasyon, hindi dyan ang inupang kanaton nga mga tagatubungan kag aton gid ginpreparahan ang mga importante nga presentasyon nga aton pagasaksihan sa talad nga adlaw bilang parte kang aton kinaiya nga mga tumandok kang aton pinalaka nga banwa. Ang mga nanari-sari nga mga presentasyon nga aton masaksihan ang isa ka bagay nga dapat gid natin pagatawan kang atensyon bangod aton pagabalikan ang historya kang aton banwa kag kung paano kita naghugpong bilang isa ka komunidad halin sang una hasta talad paagi sa aton nga pagtubo. So partner, kabay pa nga imawan kita kang aton mga pumuluyo sa paglantaw sang nagkalain-lain nga aktibidades nga ginpreparar sang aton nga banwa. Yes, partner. May dyan kita nga bloodletting activity after video, second coconut planting activity, pensiyak silat, pagtubong kang kinaadman, project sayaw 2.0, kag syempre hindi natin pagpalampasin ang part 2 kang aton nga bahandi nga aton ginpangalanan nga egsad. Bao daw ka-exciting gid partner nga mabatian ang mga narisari nga aktibidades nga ginhanda kanaton sa talad nga adlaw. Pero mas mangin excited bagid ang aton mga tagalantaw kay may idyan kita nga paraffol. Narisari nga mga papremyo ang pwede nga madagan sa tanan. Pamaagi sa pag-like kag follow ang Tubungan FB page kag i-share publicly ang livestream nga may hashtag #TubongTubong2022. Kag may tsansa na kamo nga madaog kang load, flash drive, power bank, headphones, grocery, kag syempre may brand new cellphone kita. Pero antes ang tanan, ginaagda ang tanan sa pag-imaw ka natin sa pag-ambak ang aton yung Philippine National Anthem, pagpangamuyo kag himno kang banwa kang tubungan. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, kelas ng sigatanan, alam ng puso, sa titik mo'y bumay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisingil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit mong pagaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na naghihindig, mapituwin at araw niya kailan pa may di magdidinig, luman ang araw ng walhaging pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang hinigaya ng pagkay mga amin, ang mamatay ng
Oratio Imperata for protection against COVID-19. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed, made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Nga nalulutan, banwa ko nga natawhan. Patag sa kagkabukiran, manggad nga sang diwaging tugyan. Kumuluyong maabi-abihon, nga sa imo palagindihon. Bisan diin sila huyupon, ikaw ubanwa ilabanikon. Tubungan kong nahamutan, dungog mo amon titigan. Ang kabudlay kagkadalagan, amon dapat nga tinguhaan. Kauswagan kagkahimayaan, madali mo nga maaguman. Ikaw banwa amon dulutan, sang sari-sari nga kadalagan. Tubungan ubanwa ko, sang kabuhi dapat halaran. Tubungan palangga ko, padayo na ang kauswagan. Tubungan nga nalulutan, banwa ko nga natawhan. Patag sa kagkabukiran, manggad nga sang diwaging tugyan. Kumuluyong maabi-abihon, nga sa imo palagindihon. Bisan diin sila huyupon, ikaw ubanwa ilabalikon. Tubungan kong nahamutan, dungog mo amon titigan. Ang kabudlay kagkadalagan, amon dapat nga tinguhaan. Kauswagan kagkahimayaan, madali mo nga maaguman. Ikaw banwa amon dulutan, sang sari-sari nga kadalagan. Tubungan ubanwa ko, sang kabuhi dapat halaran. Tubungan palangga ko, padayo na ang kauswagan. Tubungan
tubungan banwa ko sa kabuhi na pagkalaran. Tubungan palangga ko padayon ng kauswagan. Sa talad nga tingnoon, atin pag-aumpisahan ang atin selebrasyon pamaagi sa Declaration of Opening sang atin Mayor sang Banwa, Honorable Roquito J. Taksagon. Mayo 1, adlaw para sa mga tubunganon. Kaysa amo diyang adlaw, nangin separado nga banwa, ang tubungan niya anay arabal kang imbal. Paagi sa paghiwat kang tuigan niya tubong-tubong festival, kinahanduraw kang mga tubunganon kung paano naghugpong kag nagtubong ang mga pumuluyo sa una nga panahon para maangkon ang kahilwayan. Amo man diyang okasyon ang nagserbi ng inspirasyon para sa kada tubunganon sa tulad ng panahon agud padayon ang paghugpong kag magtubong para padayon ang kauswagan kang aton banwang tubungan. Kag bangod man sa COVID-19 nga pandemya, ikarwa ron dyan nga tuig na ginsilibra naton ang tubong-tubong festival sa virtual celebration. Isa ini kapamatuod na sa tunga kang pagtiraw, padayon kita nga naghugpong kag nagatubong kag nagpangita kang mga pamaagi ang utaw-an importansya ang pagpreserbar kang aton kultura. Bilang amay kang aton banwa, pinapangabay kong kita mo tanan na kita padayon mag-isa maghugpong kag mag-ilimaw sa sulod kang darwa ka adlaw nga paghiwat naton kang aton virtual tumong-tumong festival. Kag sa tulad nga bahin sa gahub magintugro kadakan bilang inyong municipal mayor, formal ko nga ginabuksan ang second virtual celebration kag ika-21 anyos nga pagsaulog kang tubong-tubong festival. Tubong-tubungan. Salamat, Mayor. Sa talad nga tiyempo, atin pagalantawan ang after video kang aton nga bloodletting activity nga ginhiwat kahapon, nga ginpangunahan sang aton Liga kag RHU. Para makabulig man sa mga nagapinahanglan. Gusto ko man makabulig sa ganyan kadugo. Kay gusto ko man mabulig sa sekretaryo ng tao. Kagklaro man ka niya ang advokasya, pinapadayo natin in order nga makabulig kita sa atin nga isig kapariho, no? Kag ginapasalamatan tagiti hanggad ang atin nga liga ng mga barangay, pag patigayon din nga mapacilitate gusto ang atin nga bloodletting activity para nga makapatigayon kita kang habili nga bulig sa nagakinahanglan kang atin habili nga dugo. Ini nga pag-aktibidades natin sa pagkuha sang dugo makabuligid sa atin nga mga pumuluyo kag sa subong ang pag-donate ninyo sang dugo gin-sponsor kang mga liga ng barangay no headed by Honorable Milania Taksagon. Kag ini nga activities makabuligid sa aton pumuluyo sa banwa sang tubungan nga kun diin nagakinahanglan sila sang emerhensya makakuha gid sila dayon sa Red Cross kag sa WMC Blood Bank. Kag sa subong nga aktibidades may target kita nga 240 ka mga tawo nga maga-donate sa aton nga aktibidades. Tubong-tubungan. Ako taken kang time nga dito ako sa Regional Health Office. Before ako 60 years old, gatao pa ako kang dugo. Permi gira kada tuig. Ako nagahambal gi kaninyo nga donate kamo kang dugo kay man mga sangka blood makasalbar gi kang kabuhi. Kag sa personal mo gitanang nga kun magpabuel ikaw kang dugo, ang imo timo nga sakit, ang imo timo nga dugo nga ra nagabag-o. So ano nga katabo kari nagabataan ikaw, ang imo nga blood pressure nagatawag naman kara nagaplato. Kaysa sige pabuel mo nagaplato o ko naganaba ang imo timo nga presyon na hindi koon nga ang quality kang dugo kundi ang presyon. Daso na ikarwa nga ang ginaano natin nga kung nagkapabuel ikaw kang dugo lang tawa bala
amura koon nga raka kita matao nga bulig sa isa katawo natin. Hindi lang financial, no? Pero pwede ang pangamuyo kag most of all, dia ang pagtao mo kang imo, pag-donate mo kang dugo mo, hangged gidre ang bulig sa imo isig katawo. Nagapasalamat gid ako and congratulations for those nga nag-donate. Thank you very much. Tubungan. Yearly natin nandiyan nga ginabuhat sa banwa kang tubungan. And of course, sa cooperation kang 48 kakabarangayan, sa mga barangay officials, sa mga punong barangays, nga nakakam up kita kang 314 kamaalwan nga pumuluyo kang tubungan. Nga kung sa diin, voluntaryo, sanda, nagdonar kang ada nga dugo, banget, na amat-amat rin, naintindihan ka mga pumuluyo ta, kung ano ka-importante ang magdonar kang dugo. May sunod pa nga tuig, no? Nga pagdonar natin kang atin nga mga dugo. No? Hanggagit ang akin nga pagpasalamat sa inyong suporta kag kooperasyon. Ilabiranggit ang atin nga mga hero telat. Ang 314 ka mga maisig nga mga taga-tubungan. Padayon kita sa pagtubong. Tubungan. Salamat ko sa mga na-accept subong naton nga donors kay nakuhaan sila, makahatag sila sang maka-extend sila sang life sa iba naton nga patients. The Philippine Red Cross, pasalamat kami sa tubungan sa sige-sige nga suporta nila sa blood donation program naton. Kagkamo kato ang atin nga bloodletting activity after video. So partner, kanami nga makita ang espiritu sang pagtubong sang kada tubunganon paagi sa pagdonate kang anda nga dugo. And agree gid ako, partner. Aton nga nakita ang pagboluntaryo kang kada isa sa pagpartisipar. Mapamatan-an man or malam, nag-take part gid kang anda nga mabulig sa amo kadya nga aktibidades. Kaway ba partner nga paagi sa pagdonate kang anda nga dugo? Madamo nga kabuhi ang makabenepisyo kag masalban. Sa tanan nga nagpartisipar, saludo gid kami kaninyo. Partner, makadto naman kita sa aton nga sunod nga activity nga amo ang second coconut planting nga ginbuylogan kang kada barangay sa bilog nga banwa kang tubungan. Dali lang partner. Mamangkot lang ako kung ano ang kinalain kang aton nga coconut planting sa iban nga mga banwa. Mayad kay ginmangkot mo, partner. Ang aton nga pagahiwaton nga coconut planting, hindi ordinaryo nga pagtanom lamang, kundi may matabong ang monitoring evaluation para masigurado ang pagpahanggad kang aton nga mga tinanom nga mga niyog. Ano siya partner? May pagabatunon la sila nga premyo or reward sa pagpartisipar sang sini nga coconut planting activity? Yes, partner. Ang barangay nga may pinakaraka nga napabuhi nga mga niyog, magabaton kang cash prize o kon project nga makabuligid sa anda nga asosasyon. Baw, kanami gid partner kang inisyatibo kang atan nga banwa. Agree, gid partner. So, hindi na natin pagpadugayon pa. Mga kasimanwa, aton lang tawon ang coconut planting after video.
So mayad nga adlaw sa tanan. Ang aktibidades natin karon nga adlaw, this is in relation sa ika-21st nga Tubong-Tubong Festival. So sa tulad, ceremonial coconut planting kang mga municipal officials, kang official, kang coconut farmers sa Tubungan. Ginimo natin kanya para maparaka, kag-encourage ang mga farmers, coconut farmers sa pagtanom sa anda kabaranggayan. Now sa atin nga kabaranggayan, may tatlo kita ka kategory wherein iga-desidihan o kung pag-judge sa 2023. Pero ang basihan kang judging is tulad May 2022. So sa kada barangay, may ginahiwat kita nga synchronized coconut planting program. Wherein may tatlo ka kategory, may small nga kategory sa kabarangayan, may barangay nga medium, kag may barangay nga large. According sa membro kang anda nga coconut farmers, ang small category naga-involve kang farmers nga nagraka kang 20 kabilog. 20 up to 50 is medium and 50 and above is considered nga large category. So sa nambal ko, ang judging sa 2023 magabase sang tulad natin nga aktibidades. So ang fondo kadya kay man kada tuig nagapondo kita sa tubong-tubong activities, wherein sa 2023 mabal kita dyan sa portion kang pondo para i-premyo natin sa mga kabaranggayan nga nagdaraog. Ngad nga aga sa tanan, ako gali si Luisa Tanalyon, Coconut Farmers President sang Barangay Nagba. Nag-attend ako tulad sang launching sang coconut tree planting diya sa Eco Park sa Barangay Bakan, Tubungan. Ini mga aktibidades ginahiwat namon kada tuig sa tubong-tubong sa Mayo. Ini nga mga aktibidades ginahiwat namon para maka-encourage kami sa tanan nga mga tao diya sa Tubungan nga magtanom kaniyog nga ano kay ang Tubungan amo ang ginabalan kang dako man nga parti sa kupras. Amo ni ang number 1 product sang Tubungan ang niyog. Kaga ini nga ang klase tanom sa 5 ka tuig magtanom ka tulad 5 ka tuig mapuslan mo ron. Kung hindi ikaw gusto nga no, pwede mo man nga isanggutan kay ang tuba mapuslan man kay ngun langgaw. Kaga ini nga mga klase aktibidades ginasuportahan ginamon nga mga coconut farmers sa tanan nga kabarangayan ija sa Tubungan. Ini tungod sa one town, one product nga amura ang coconut ang pagtanom sang niyog. Salamat gid. Tubong Tubungan. Tubong Tubungan. Hello! Mayad-ayad nga hapon sa tanan nga Kasimano ag tanan nga Tubunganon nga nagalantaw through our Facebook Live. Welcome again sa aton 21st Tubong-Tubong Festival and 2nd virtual celebration. And of course, ang aton nga committee kag mga nagapreparar nga mangin successful ang mo nga event, nagprepare man kang iban pagid nga pwede mahimo, especially kung makahatag kang or makatao kang twist sa aton tanan. May paraffol kita rigya nga magatabo. Alright? So, syempre, kung paraffol, doon nagabagtigin ang talinga kang tanan, di ba? Okay, so, rigya upon seeing, do may nakita o nga do man nami ang mga premyo nga madagaan natin. May dyan nga flash drive, pulo kabilog nga flash drive, 16 gigabytes capacity. May magadaag man kang power bank nga 10,000 mAh, tatlo kabilog. Also may magadaag kang 5 ka headphones. Also may magadaag man ka mga load worth 100, 200, 300, 500 kag 1,000 pesos worth nga load. May magadaag man kang grocery package. Kag ang pinakahanggad ata nga premyo nga magadagaan natin is ang brand new Android phone. Wow. There you go. Sino ay naman kadaag
kang amo dyan ang mga premyo. Siyempre, para makaparticipate ka mo, all you have to do is to like and follow Tubong-Tubungan official Facebook page. And don't forget to share the live publicly with the hashtag Tubong-Tubungan. Alright, so umpisahan ta. Siyempre, by the way, galino, ang aton nga paraffle may lain-lain nga parts. Sa tulad nga adlaw, first day, may dalawa ka parts. Part 1 kag part 2 kag buwas pagid. From an, bantay may paraffle pag kita nga pag-aobrahan. So, sa part 1 kang aton nga raffle, lantaw lang sa inyo screens kay makita ninyo ang ngaran kung sino madaag kang aton nga premyo sa talan nga adlaw. We have here. Alright. First item, we have flash drive nga 16 GB. Sino yan? Duwa dya. Daro ba kabilog ang magadaag sa talad kang flash drive? Sino yan? 3, 2, 1. Here we go. Lantaw sa screens. There you go. We have... Alright, congratulations, Trisha Mariel Mamak. Isa ikaw sa mga daag kang 16 GB nga flash drive. Congratulations, kag may isa pa kita kabilin nga flash drive. Sino ay han? 3, 2, 1. There you go. Tantawa, we have here. Alright. Congratulations to Kyle Gaming. Oh, Gaming. Kyle Gaming. Congratulations, Trisha Mariel kag Kyle Gaming for winning flash drive. Now, we have here ang magadaag kang 100 peso worth nga load lima dya. Lima sa daw magadaag. The first one, we have here, turok sa inyo screens, 3, 2, 1. Sino yan? Alright, we have here, congratulations to... Oh, wara! There you go, may chance pa mo isa again. 3, 2, 1. Antaw lang. Bantayin ang pangaran. There you go. Congratulations to Bea Rice. Grabe nga pangalan. Bea Rice, congratulations for winning 100 peso worth nga load. Isa pa lang ra. May apat pa kita. Next one. Focus your eyes on the screen. Kag basi ang inyong ngaran ang magagawa kag magadaag kang aton nga premyo. We have here. Congratulations, Jerry John T. Tabakiraw. Congratulations, you're one of the winners. Sang aton nga 100 peso worth nga load. The next one, 3, 2, 1. Oh, 3, 2, 1. Sorry, let's go. Sinayan. Congratulations to... There we go. Rosalie Talento Aguilon. There you go. Tatlo rin to. May darawa pa kita ka winners for aton sa aton nga 100 peso nga load. There we go. The fourth one. 3, 2, 1. Palibuto ng ruleta. There you go. We have here congratulations to Abigail Takan Tabun. There you go. And the last one nga maka-avail kang 100 peso worth nga load. Sa part 1 kang ating nga paraffle. 3, 2, 1. Paragin. There you go. Congratulations. There you go. Carl Dayan. Mga kasimanwa, amura ang 5 ka mga tubunganon nga maswerte nga nagdaag kang 100 pesos worth nga load. Next one, we have here ang atin nga isapay ka premyo. From 100 daag ka mo kang 200 pesos load. Kag sa talad, darwa ang maswerte nga makakuha kang 200 pesos nga load. Ang una, palibuto ng ruleta. 3, 2, 1. Sino yan? We have here congratulations to...
Oh, doon, hindi ko magkita ang pangalan. Sino na your gosh? Aaron Franz Caparida Almohaye. Congratulations! Nagdag na ikaw ang 200 pesos na load. And ang ikarwa, we have here, 3, 2, 1. Sino yan? Alright, we have here congratulations to Michelle Tabausares. There you go, ang duwa ka maswerte nga nagdaag kang 200 pesos worth nga load. Kag, ang last nga premyo natin sa atin nga first part, kang atin nga paraffle, we have 2 winners for grocery package. Sino ay han? The first winner we have here, 3, 2, 1. Palibutan ng ruleta. Congratulations to... Sino yan? There you go, Angeline Osumo Bayo. Congratulations, Angeline, for winning one of the grocery packages that we have. And ang last one yung magadaog sa part 1 kang ating nga paraffle we have here. Bantayin ang pangalan. Alright, there you go. Congratulations to Tagaribay Chanel. There you go, mga kasimano, congratulations sa inyong nadagaan sa part 1 kang atin nga paraffle. Sila or sanda ang maswerte nga nagdaag sa part 1 but hindi manugunan or hindi mag-disappoint kung wala na lawagan ang inyong aran kay karon may rigyan kita kang part 2 kag basit kamo man ang maswerte nga magadaag. So para maka-participate, indicate nga maglipat to share the live publicly using the hashtag tubong-tubungan. Again, hashtag tubong-tubungan. Okay? Again, congratulations sa ating mga winners kang part 1 kang raffle, and see you again later on. Congratulations! So amo na to ang aton nga coconut planting activity, mga abyan. So makita mo gid ang pagbuylog kang kada isa sa pagtanom kang nyog nga ginakonsiderar natin nga one town one product o kon oto kang tubungan. Ano ay hanya barangay ang magadaog, mga abyan? Aton lang bantayan sa masunod naton nga Tubong-Tubong Festival. Sa dalad nga bahin, aton naman saksihan ang performance kang aton nga penchak silat, pagtubong kang ginaadman nga ginabuylugan kang 3 ka grupo. Ang Ginubatan Mustang, Kabugwason Bela Diri, Butlak Defenders Kabugwason Bela Diri, kag Isat U Kabugwason Bela Diri, Tubungan Varsity Players. Bilang tagdumalahan sa Lanag Norte National High School, ako mao sa Bukos School Community, nagatamyo sa tanan nga tubungan sang masinadyaw mga pagsaulog sa atong ika-21st na Tubong-Tubong Festival kag ikaduha nga virtual celebration kun sa diin kabahin ang pagpasundayag sang Penchak sila. Kabay ini hindi lang makahatag sa liwag kundi makahangkat sa atong mga pamatanon sa pag-discover kag pag-develop sa anda abilidad para sa daman makatubong sa pagpauswag sa atong banwang katawhan. Padayon Lanag Norte National High School. Tubong-Tubungan. Lanag Norte National High School joins the celebration of the 21st Tubong-Tubong Festival. Magtubong kita! Tubong-Tubungan! Daliran! Magsinadya kita!
Pencaksilat athletes will showcase their skills and talents in this video presentation entitled Pencaksilat, Pagtubong Kang Kinaadman. We take pride in showing you the different scenic spots, the hidden gems in Barangay Igtuble and Igpaho, Tubungan, Iloilo. This breathtaking sight unspoiled by human presence. The stunning view and majestic look of these beauty spots are one of the major tourist destinations in the province of Iloilo. Set your sight on this virtual Tubong-Tubong Festival 2022 because the Pencaksilat, Ginubatan Mustang Kabugwason Bela Diri, and Butlak Defenders Kabugwason Bela Diri will bring you to these beautiful spots while bringing you the joy of sports. As Tubunganon, tubong-tubong or pagtubong is our heritage. This is our way of contribution for the betterment of our municipality. Sa mga kasimanwa ko, dali na, magtubong kita! Pencaksilat refers to a family of martial arts native to Southeast Asia. The tournament starts with an opening of gelanggang or arena. Third, it also enables the practitioner to achieve inner peace and spiritual balance to control body and mind. Speed is the ability to perform a task or move from one point to another in the shortest possible time. Agility is the ability of an individual to quickly shift or change direction of the body from one point to another. Power is the ability to perform with maximum effort in the shortest possible time. It is the product of both strength and speed. Balance is the ability to stay in equilibrium in relation to changes in body position. Reaction time is the amount of time it takes to respond to a stimulus. And last, coordination is the integration with hand and or foot movements with the senses.
Ganda is a double category in Penchak Silat competition. It is a choreographed fight movements. Ganda consists of choreographed routines of different attacks and defense combinations.
championship game played between Loy Tanahan of Iloilo and Andre Judel Rapiz of Aklan. Volley dropped in favor of red. Verbal warning for Mira for grabbing. Volley dropped in favor of Mira. End of the first round. Start to the second round championship game played between Loy Tanahan of Iloilo wearing the red armor and Andre Judel Rapiz of Aklan wearing the blue armor. Volley dropped in favor of Mira. Requesting Janelle Kite. Requesting Janelle Kai Malakas of Aklan and Rochelle Ann Romali of Capiz. Please proceed with Please proceed with Again, requesting Janelle Kai Malakas of Aklan and Rochelle Ann Romali of Capiz to the inspection area now. End of the second round. Volley dropped in favor of red. Start of the third and final round.
Verbal warning for criminal and city guard reply. Bersolo is the creative aspect of Pencak Silat with the use of different weapons. Silat is a martial art not only used for combat, but also as a folk dance when accompanied by traditional instruments. Silat began as a weapon style of combat to liberate the people from foreign authorities on the island before it evolved into the martial arts form. Pencak Silat includes a wide array of weapons. The following are considered standard in all classical styles. Karambit, a small curved knife resembling a claw. Toya, staff usually made of rattan but sometimes wood or metal. Typically measures 5 to 6 feet long and 1.5 to 2 inches in diameter. Golok is a heavy cleaver measuring 10 to 20 inches long. The blade is heaviest in the center. Celerit, a sickle, commonly used in farming, cultivation, and harvesting of crops. Chabang or trisula, short-handled trident, literally means branch.
Martial art is a codified system and tradition of combat practiced for a number of reasons, such as self-defense, military and law enforcement application, competition, physical, mental, spiritual development, entertainment, and the preservation of a nation's intangible cultural heritage. Components of physical self-defense. Two, training methods are the drills and self-defense that students practice to learn in order to implement techniques. And last, strategies refer to the plans for how and when to use the techniques.
We would like to take this great opportunity to congratulate our Penchaksilat athletes for amidst the COVID-19 pandemic, they never falter to continue training. The people of Tubungan, coaches and parents are very proud of you. You have reaped the fruits of your labor and gave honor and pride to our beloved town by bagging awards in a different national Penchaksilat tournament. Ken Dan Matthew, champion, Singa, Jerusalem Satu. Sasa Kyle Warren, first runner-up, preteen, Regu Full Juros, and first runner-up, preteen, Ganda Empty Hand. Tabungao Josh Henryu, first runner-up, preteen, Regu Full Juros, and first runner-up, preteen, Ganda Empty Hand. Taksay Lovey Micaela, champion, preteen, Regu Full Juros, and first runner-up, preteen, Ganda Empty Hand. Takwel Maya Therese, second runner-up, junior, Tunggal Full Juros. Takwel Michelle, champion, cultural contest, and second runner-up, senior, Jurusan Satu. Tahapal Sarah, champion, junior, Ganda Full Juros. Tahapal Welmore, champion, cultural contest, and first runner-up, senior, solo creative. Talenyo Janica Jill, champion, preteen, Regu Full Juros. Talenyo Janive, first runner-up, pre-junior, Jurusan Satu, and second runner-up, pre-junior, Tunggal Full Juros. Talenyo Julian Jax, champion, pre-junior, Regu Full Juros. Tamoy Alexis, champion, cultural contest, and first runner-up, senior, Jurusan Satu. Ginubatan Mustang, Kanyete Julian, first runner-up, pre-junior, Tunggal Full Juros, and first runner-up, pre-junior, Regu Full Juros. Cantomayor Vian Gabriel, champion, pre-teen, Jurusan Satu, and first runner-up, pre-teen, Tunggal Empty Hand. Del Castillo Mary Tricia, champion, pre-junior, Jurusan Satu, first runner-up,
Lock defenders. You're tanding without target. Madridano Jersel Haukea, silver, Makan, Jurusan 1. Place, Jurusan 1.
Jamil Yosef Meshano, 3rd place. Game. Ang galing nga. Okay. All right. Okay. So again, welcome to our second part kang atin nga paraffol for our second virtual celebration kang Tubong Festival. Kagina we were able to award 11 winners nga nagkakalain-lain nga prizes, and sa lahat we will be awarding another 11 set of winners with the same set of prizes. And again, if you want to avail, kung gusto niyo magdaog, don't forget to like and follow Tubungan official Facebook page and share the live publicly using the hashtag Tubungan. And there are some nga sa atin nga naga-spam ka attention. Again, take note nga kung mag-comment lang kamo sa ating comment section, hashtag Tubungan will not be recognized unless you will be sharing the live stream publicly. Okay? So, let's now proceed again sa ating paraffol. We will still be giving 2 flash drives, 5 100 peso worth load, 2 200 peso worth load, kag 2 grocery packages. And sa ating first winner for flash drive, we have here, nantaw sa ating screen, we have here, 3, 2, 1. Alright, we have here, congratulations to Rona Tamisen Tabangkora. There you go, our first winner for our flash drive. We have here the second one, 3, 2, 1. Alright, here we go. Congratulations. Alright, there you go. Francis Yuri Tababa Las Piñas. Congratulations to the both of you. Kamo ang una nga winners sa ating second part kang ating paraffol sa tulad nga adlaw kang ating nga Tubong Festival celebration. Now we will go to 5 set of winners for 100 peso worth nga load. Sino ay han? Ang 5 nga maswerte nga magadaag. Let's have the first one. 3, 2, 1. Eyes on screen. Congratulations to... There you go. Congratulations to Ninia Marie Estabanda. Congratulations for winning 100 peso worth load. 4 more sa ating pan-load talan nga 100 pesos. 3, 2, 1. Basi inyong aral na malawagan. Focus lang sa screen. Congratulations to... Here we go. Lulu Caballero. Alright, may tatlo magkitang bilhin, okay? Hindi maduraan kang tsansa, basi kang mga masunod nga madaag. 3, 2, 1. Palibuton ang ruleta. Congratulations! Third winner for our 100 peso worth load, Mary Catherine. There you go. Darawa na lang. Darawa na lang ang magadaag kang atin ng 100 peso worth load. The next one, we have here. Spin the wheel. We have congratulations to... There you go, Daniel Kyle. Congratulations. That was a 4th winner kang atin ng 100 peso worth load. Kagang last one, we have here. 3, 2, 1. There you go. Congratulations, Sky. And again, we have Gina Tabobo Kalangkaman. There you go. We already have the set of winners sa pa-flash drive kag pa 100 pesos na load. Now let's proceed. We have here 2 winners. We will be identifying 2 winners para sa 200 peso worth nga load. First one, 3, 2, 1. Spin the wheel. There you go. Alright. Congratulations to
Sino yan? We have here Antoinette Caminian. Congratulations for winning. And the last one we have here para sa 200 pesos nga load. For 3 to 1, spin the wheel. Alright, there you go. Big congratulations, Raylene, Agustin, Pedro. Congratulations sa inyo nga darwa. Kamo ang maswerte nga nagdaag kang load worth 200 pesos. Kag, ang pinakaurihi nga premyo para sa talad nga adlaw, kang aton nga paraffle, we have here 2 winners, lucky winners for our grocery package. The first one, 3, 2, 1. There you go. Eyes on screen. Okay, we have here our lucky winner, Mary Jane Garcia. Congratulations, Mary Jane. Kag ang pinakauri nga magadaag kang grocery package. Eyes on screen. Spin the wheel. Okay, congratulations, kay Aragit, kilala ko gito na si Krishna May Tano. There you go. Congratulations sa aton mga kasimanwa, fellow tubunganon nga nagdaag sa first part kang second part kang aton nga paraffle. And if you want to claim your prizes, Mayor's Office is open on Monday. Kadto lang sa may Mayor's Office sa Lunes, anytime. Maybe siyempre, opisina, oras kang opisina to claim your prizes, okay? And di matulaan kang pag-asa because tomorrow we still have more prizes at stake. So stay tuned lang gid. Bantay, lantaw kang ating live stream. And again, don't forget to like our page, the official Facebook page of Tubong Tubungan. And tomorrow, bantayan man, kay you have to also share publicly the live stream and also you have to share it with the hashtag Tubong Tubungan. Alright? Congratulations once again sa ating mga winners. Big congrats sa inyo. Roman hindi, may dyan magigita Roman, so stay tuned again. Congratulations, kagmayan nga gabi once again. So ang performance, kang pensiyak sila, pagtubong kang kinaadman, kag grabe, mga talentado gid man gali ang mga pensiyak sila athletes natin gidya. Kag syempre partner, ang tanan kato hindi posible kung wala ang suporta kag guidance kang anda mga coaches. Nga na sa tilad ni tinion, aton tawan kahigayunan nga pasalamatan ang coaches kang aton mga athletes nga sanday Coach Archie Lucio Tabares Jr. kag Emily Dorado. Imaw kang anda team manager sa ginobatan Mustang KBD nga si Ma'am Marilyn Talha. Aton man ginapasalamatan ang mga coaches kang aton Butlak Defenders KBD nga sanday Edmar Takwel, Rodelyn Tagudinay with their team manager Sir Mario Takwel. Kag para ipahibalo sa tanan nga si Sir Edmar Takwel, isagid sa mga bugal kang banwang tubungan kag syempre kang bilog nga Pilipinas, winning gold medalist sa 30th SEA Games kang pencak silat, men's seni tunggal. Aton man ginaimbitahan ang mga gusto magtuon kang pensiyak silat nga magpalapit lang kay Sir Lloyd Taklahan, isa sa mga trainers kag miyembro ka ISAT-U varsity players kay Open Gid for trainings. Ti partner, dumduman mo pabla to kang last year ang film natin nga Bahanti? Good partner sa nadumduman ko, first time to nga nakaobra, film ang banwa. Kung sa diin napakita gidman kung ano katalentado ang mga tubunganan artists and writers natin. Ito napakita ang history kang banwang tubungan with a twist. Pero do nabitinan kita kan ka ending to partner? Gani partner, kung ako do gusto kong mamanan, kung ano bala gidman ang natabo pagtapos kang singgit kang babae nga to. Ti hindi na natin pabuhayan, aton rin saksihan ang part 2 kang Bahandi nga ginpangalanan Ugsad.
sige buhay-buhay ngayon nag-una na uli. Wala na experiensyahan ang pagkupra sa tandya. Ay, abaw, dayaw gito sa nanay nyo, nawili ito na tinyo sa uma. Wala problema kay nanay ulakan diya. Kag isa pa, nakalasin siya man kami kapon. Inday, na-text mo sa naliwat ni nanay nga, diya kita kay Lula Matiner. Mananyo man, ang mga nanay natin, go worry, kung wala kita kauli, kagkalisin siya, di bala matyo. Ay, sige rin. Dangan, ama, dibuligin niyo ako ka tiponan kang kupras kay amat-amaton, tarang ka panilad. Ay, idyarang galing si Bibi, ah. Mabulit ka natin ka pamupras. Bao, raka niyo gula ba? Yung takaron nila Jay, lidra bija kuma nila kay mga tukari umamron. Pwede man dya bala, laidaran sa may Coco Choir Industry bala, sa may San Jose. Tagpulo, pesos kuno dya to mo. Batian ko lang. Ay, tuod ka, Inday. Di pwede galing nga hindi tara pagkuprasan ng niyugi. Red, bilog na lang yung kang ginabligyan sa Jose. Kag ginabakal kang LGU, kag imon kukunet. Mayad gani, kay gintawan kang aton banwa, aton prioridad ang aton niyog. Bilang aton one town, one product. Tirak ka nga mga ngumaang mapuligan. Oo, ang dami ang lima nyo, basi mapilasan ka mo. Sige la. Ay, abaw. Grabe ka, concern si Lula Kandi na to, no? Ang narin kami sa galula. Siyempre, gid na. Kinanas kami ni nanay kay ni tatay nga mga responsable. Lula, dali na. Ang urata na nga, bukid man. Kung ka pamilyar bala, doon mo gina nakita. Sila mo kung gabi. Amo to galing nga gulpi, ikaw na syagit kang gabi. Ano damgo mo, haw? Basta, may babae, tapos tugahibi ka na, ano bala, may dalawa ka lalaki. Pagkatanda ako, limpiya pa na, tama mo. Haha, ami ka na, rest na lang, ikaw sa tray. Tangguhan mo bro, ay. Buong gabi mo, di mo matyo. Halagla kita nagtulog kagabi. Gani man. Ikaw, kadampo. Kap-kapan mo ko, eh. Halagla kita nagtulog kagabi. Kala matyo de. Ano mo ulog, pera? Mau. Kadampo, tanaguro ang kadampo, bakan ako. Kaptan mo ko. Ano ikaw? Nagpakita si Orlina sa damgo mo, apo? Relax. Ordina, among daraga sa istorya, kang bukid kang piniyakan daraga. Nagaisahanon nga bata nanday, ulang tuki, kag maamayang. Wara gid ti katupong ang kagwapa ni Ordina. Gani, rake nga mga sultiro ang gusto mo masyar ka na. Ordina! Nag-abot ang tiyempo nga ginakahabukan ni Ordina. Ordina! Ordina? Ordina, ano ginobra mo dyan? Maami, Ping. Ikaw to balik? Naga, maam. Ipangita ka na nanay mo kunakan. Nagdangat rin ako sa bato sumpit, itsa ka man lang gali. Naga, maam. Ang natabo sa balay. Si tatay mo, Ordina. Basta si tatay mo. Day, nanuti mo? Ano natabo sa tatay ni Ordina, lulaw? Naging pangita, gitanaw. Gusto ko mo man anang istorya na lula. La, naging patawag si Ordina. Nagtubo ang kahadlok sa dughan ni Ordina. Tagumatayon si ulang tuki ang ana pinalangga ang amay. Gani, gusto na antista na mapatay, mabutang sa mayad nga kabuhi ang ana bata. Amo gani, ginpatawag niya ang darwa ka mga sultiro nga masupog nga nagapangaluyag ka na. Nga si Biladyong kag Balanakon. Ay, mainit rin sa ilo kita, nay.
At dala, kinapadyaga tagiti ang init. Gabi malas ko. Gani, uy, naku. Baan sa kaya nga. Ya, takon, ko jacket takon. Ginat lang garing. Balaan ko, guro akan nyo, kung kuan eh. Salamat. Yara kita si Maron. Bugnaw na, antibinadan. Bawa. Kuya Iris, nanotin mo dyan. Daydreaming mo na. Nakandi. Sumarin eh. Ayla, bisa ako eh. Pagpasinsay lang ay masunod dito si pakas mo. Ayla, pagkasili namon si CJ. Ay, lovely sa ako la. Niya, day nagabot ka mga tatlo. Eh, sino ka na ikaw nga bata, ah? Ang ano, subang ako day ni Noy Picto kag ni Vilma. Kilala mo ra. Kilala ko na. Ay, tingala ako nga tula si Iris. Kita, gwapo. Ano mo dyan, Matyo? Paminsaran, nakadalog kung sino yung pilihan ni Udina pag magamanahon na. Wala man sufok. Di kung ikaw pamangkuton, sino naman dalawa si Hey, ano raman na Matyo? Lula, eh? Si Matyo ay? Kay pakasan true love. Ay, nga mga kabataan dya. Nahambalan ka mo nga hindi ka ni pwede. Kay magpakaisa ka mo. Karon ipang anuhon ta ka mo ay. Ay, grasyar daad may pakaisa ko pagalit. Ay karon pangpusian tagid ang mga hita ninyo. De, la, ano rin to ang desisyon ni Ordina? Di na. Ay, labay lang ko. Ginasturyahan nyo gaya ang ano, pinakandaraga. So pagkadamdam ko, damo jab lang ginasturyahan ni nanay nining ka naman kadagabi ka no mo. Ang rati kamatayon nga istorya kang pinihakan blaw. May gid apo. Kay ginaistorya mo rang piniyakan daraga. Sa dapat, sige-sigihan natin sugid ang mga istorya nga ra. Para nga, sa sunod nga henerasyon, hindi gid malipatan. Ti Lula, ano rin tong desisyon ni Ordina bay? Sa karako nga nagapangaluyag kay Ordina, darwa kasultiro ang pareyo na ginapalangga. Ginpatawag na ang darwa kalalaki, kagdungan sanda nga nag-abot. Si Balanakon maambong nga tinuga nga bata kang dato kang napulak. Si Biladyong naman, makusog nga sultiro nga halin pa sa kanlaon. Balanakon, Biladyo, nagamal amis tatay, ang tanan nagamasakit. Kung gusto niya, antis na mahalin sa kalibutan, makapangita ako, di imaw sa pangabuhi. Agad patas ang akong pagpili, maagi ka mo sa mga pagtiraw. Ang gugma ko nimo Ordina, nang ibabaw, ako magasunod sa imo mga pagtiraw. Bisan kabuhi ko sa imo igahalad, para lang maangkon ang imo uod nga tampan. Ordina ko nga pinalangga, ikaw akin pinasulabi, sa akin tagipusoon, ikaw gid pinili, mabudlay man nga pagtiraw, ang imo igapahimo, at tubangan ko nga maisag, mga pag-antos igasalo. Salamat, Balanakon, Biladyong sa inyong paghangop. Kabay nga manginpatas ang gugma ninyo kanakon nga dulot. Wala rin gid ako maminsaran nga anong akin himuon. Paagi lang sa pagtiraw, maangkan ni tatay ang kalinong sa bibi kang anak kamatayon. Ordina, hindi ikaw magkabalaka. Uod, Ordina, manginpatas kami sa pagtiraw nga imo igatao. Dahil yung mga pinion, ako naghitom, hindi ako pagwanta, nakuti ang akin ng busong. Hindi na mapagtrabaho Biladyong Balanakon. Kung sisino ka ninyo magahimo, among akin pagkapiliyon. Sa piyakang diya nga bukid, among akin nga ginhalinan. Sa inyo nga pagtukad, narisari nga mga sapat ang inyo maagyan.
Buta kang taran-awon, bulak kag mga kakahuyan, kag didto nyo bulan ang saging nga akon ginalauman. Ordina, gugma ko kanimo, lubos nga nagalabaw. Ako gid ang makabuel, kag imo kag gutom, kag kauhaw. Sa oras kapag tiraw, ako gid masarigan. Ikaw, kang saging, akon nga alarad. Ako, amo imo piyon kung Ordina. Wa man makalabaw kang akon pagpalangka. Wa giti makalabaw kang akon pagigugma. Ang pagtiraw ka dya, akon kanimo pamatutan. Kahalad ko kanimo, pati ang adlaw, mga bituon. Mang. Dami ugat. Ti, Lula, ano raman tong ikarwa nga pagtiraw ba eh? Puno kang katamis ang saging nga inyo gindara. Sa akin nga pagkaon nabusog gid ako ka sobra. Pero ura pa niyo nabaal ang akin tagipusoon. Kay pareho ka mga patas. Di pa ako kadesisyon. Bangod tagiti katama kang init. Gamara ang akin tutunlan. Ako ninyo sunod bulan kang tubig sa nabawan. Inyo isilod sa kawayan, kaging kagos sa kagusan. Kag inyo ihalad sa akin atubangan. Matuman ang imo gusto pinalangga ko nga Ordina. Tubig nga imo gusto, dalion ko sa pagdara. Bisan ano ka budlay nga pagtiraw, himuon ko gid Ordina, kang imo gugma amo ang galabaw. Ordina, sa amon pagpalangga, himuon namon tanan. Ang kadasig kang darwa ka sultiro, hindi matupungan. Liwat andagin sunod ang ikarwa nga pagtiraw. Di rin ang imo ginapangayo, Ordina. Dali, inom kang tubig, parang uhaw madura. Ginauhaw ko pa. Tubig mo dyan. Ay, dyan. Ano ko yan? Salamat kid. Jesus. Nulog. Nulog ko sa imong pagpapakon. Pili kayo tubig, Res? Wala lang dyan ay. Rapit man kanimo mga minimakaman. Pili yan, ah. Te, ano rin to labay? Do naglibag pagit ulo to ni Ordina eh. Kung ako man si Ordina, malibag man ang akin ulo ko, sino sabtan ko? Parehos na, saan daga-effort? Ako, hindi lang kuon nga basihan ang kadasig kag ang kaagdik. Dapat tandaan ninyo, mangibabaw gid ang sulod kang inyo tagipusoon. Ang gugma. Di dyan, gusto takson ni Ordina ang ana nga nagat pangaluyag. Salamat sa tubig na inyong gindara. Nalipay gid ako kay ako tuman nga ginahigugma. Buta kang kalipay ang akin nga tagipuso. Kamo ang mga tinuga, himpit na nagapalangga kanaken. Ang ikarwa natin nga pagtiraw, patas naman. Balanakon, biladyong, hindi ko maisip ang sobra niyo nga pagigugma kanaken. Isra lang gid dapat ang manag-iyak ang akin tagipusoon. Kag dapat isra kaninyo ang akin mabaton. Tawan ikaw naman kag panahon mo kuminsar pinalanggang Ordina. Kag kung ano man ang mga indisyon nimo, handa kami nga magbaton. Husto si Baladyong, Ordinang pinalangga. Imong desisyon, amon respetuhon, kung sino man ang imo nga piliun. Apang, pareho ka mo nga gintakol sa darwa nga pagtiraw. Di bala, amo ka diyang aton ginsumpaan? Biladyong, balanakon, sa pag-ugsad sang bulan karon sa gabi, diya ko rin igatao ang ikatlo kagatapusan nga pagtiraw. Pero antis kara, himuon ta nga memorable aton pagimuway. Gusto ko kamo makiimaw kag makilala pagit. Uot Ordina, himuon namon ang ginakalipay nimo. Matuman, amon pinalanggang Ordina. Sa umpisa ikaw ang iliw. Sa akong pagpaglakad doon ako mahil matinala ko. Imo ka sa akin mga handog para
sa simbolo kang isla kabituon. Kaptan kung imo lima kag hindi rin pagpuyan, ikaw ang akong daron sa paraiso nga imo kinalauman. Kaman sa urihi kapuliin man mapadpad, makakay dyan naman ko sa ikalom sa pusat. Kaptan kung imo lima kag hindi rin pagpuyan, ikaw ang akong daron sa paraiso nga imo kinalauman. Kaman sa urihi kapuliin man mapadpad, nanay dyan naman ko sa ikalom sa pusa. Oh, ang imo lima kag hindi rin pagpuyan, ikaw ang akong daron sa paraiso nga imo kinalauman. Kaman sa urihi kapuliin man mapadpad, nanay dyan naman ko sa ikalom sa pusa. nga ilakbay. Dapat nyo gid nga antuson ang kabudlay para matamis kung nga uod inyo malipay. Matuman ang imo nga sugo pinakamahal nga ordina. Bisan masakit nga dugi kang kawayan amon antuson himuon para lang sa imo gugma. Malabog kag bahal nga kawayan amon kanimo igadulot. Daron naman kanimo darang anang ang mga dahon. Dara Nordina, ang kawayan na imo ginapangayo. Wow! Grabe nga pagtiraw la ba? Kung ako to kaya katayan. Kogoro be. Oh, kaya ba? Dali-dali anyo kay masiruman kita karon dayo pa na ulian ta. Sige lang. Tila, sino to ang nagdaag sa uri nga pagtiraw ba Si Balanakon after. Si Balad yung. Ay, halatod, no? Sino to na dag naman? Nalipat rin ko abi kang istorya ni Nanay Nining, mang. Uy, morkas man. Ta mo si Whistle, patan mo istorya. Sunugid man natag ginanda to law. Hindi ka magambal nga patas raman sanda. Kung isipan gid man, badlay ang ikatlo nga pagtiraw. Hamak mo. Pitugid ka bukid ang andagin lakbay para maabot ka lang, Inday. Iris. Alright. Nakadesisyon rin bala ikaw ordina kung sino ka na mga darawang imo pagapilian. Kung ano man langga namon ang imo desisyon amon pagabatunon. Ako nalipay sa resulta ng katapusan ng pagtiraw ninyo. Di dyan natakas ang himpit ng pagpalangga ninyo. Apang balanakon, tiladyong, patas naman kamo. Kagang akon tagipusoon, nagakabagay kaninyo. Handa ako, ordina. Kung sino man ka na mga darawa ang mapalaron kay imo mapilian. Pero ordina, dapat isra lang ka namon ang imo mapilian. Mura agid ako tinyong mahina. Hindi ko gustong isra kaninyo nagakasubo. Pag ang isra nagakalipay, kay naangkon ang gugma nga inyo gusto. Handa ako magpaiway, ordina. Basta ang imo ginikanan, kag ikaw mismo malipay. Ako na lang ang manginduraan. Kaya hindi ko gusto ikaw mismo ang masakitan. Hindi ninyo ra paghimuon. Patas ka mo nga makabaton kang gugma nga inyo igabalos nga kanaken inyo nga dulot. Hindi ko gusto ang mga nagapalangga kanaken masakitan. Kag nahuman na ng akon desisyon.
Sa idalam kang ugsad, tung anyong aken lawas. Ang isra ka parte kanimo balanakon, kag ang isra ka parte imo piladyong. Ilubong niyo ang aken lawas sa tagsa parte kadya nga bukid, kag sa aken nulungan itanam niyo ang kawayan bilang buhing bahandi kang wara kamatayon mapagigugma kag inyo pagpalangga. Mahimo niyo bala ini kanakon, biladyong, balanakon? Ordina, handa ako magpaiway. Bangad sa akang gugma. Ako man, Ordina. Gugma ako kanimo, ura ti katupong. Handa ako magpaiway para imo kabuhi. Pasumpol. Balanakon, biladyong, pwede niyo ko mabili ng nagaisahanon. Gusto ko anay paminsaron ti dalom kung ano ang akong desisyon. Na. Oh. Aduh. Sa amon gugma. Amon ikaw pangapihakan. Ang kawayan. Sa imo lulugyan. Gatanong. Paalam. Ordina. Ano man ray ginapilit gini ordina mo. Okay ran to da sanda ni balanakon kag ni biladyong nga maisra ka nanda nga mapaiway. Amo gid man aday basta power of love na sense na na mat na. Lahat din si Matyo la. Basi nasungkod to kay uragin bubuan ni Iris ang baso naman kang tubig. Sugod sa Ay, katungto nga bata tuman. Dito na rin. Kang dambal na mangingi lang. Nagangura ka kabalik man. Ngayon na. Kasi nanurot ko. Dali ang ngipon ka, anta. La, di ba nagambal? Ikaw ito nga. Wala may lugar nga, hindi ka makinig ka doon. Wala ba, sige ko kung nagdato ka mahingi. Teren, besikan mo, wala marala. Balikan mo na, anak ko na nga. Oy, ginagawa
So, amo rin to gali ang part 2 kang bahandi nga agsad. Na-amaze gid ako partner, kasagad gid. Pero, do bitin, gyapon no? Batsyag ko, do may part 3 gidya. Laban-laban gid partner. So, ginpakita ginanda sa climax scene nga do, matsyag ko do may something nga kakaiba raman. Ang matabo sa next year kang film natin nga bahandi. Partner, idyo na lang kita dangat sa aton nga live stream sa tilad nga hapon para sa aton selebrasyon kang aton 21st Tubong Festival. Sa tilad, i-enjoy gid natin ang paglantaw kang aton pagsuroy, a journey around the world kang Project Sayaw. Bantayan ang mga masunod nga presentasyon. Ako si Alana Marapa. Kag ako si Charles Joser Gargaritano. Padayon kita mga kasimanwa, tubong-tubungan.